Fulan kotuk liubá ne'e, ita-nia na'i-ulun boot sira hatete dehan katak partidu SDT labele kompleta kan iha eleisaun parlamentu, ne'ebé iha semana ida rua ne'e kotuk liubá ha'u hatete dehan partidu SDT nia oan ba 20, partidu 21, ne'ebé mak sira hanoin partidu SDT respeita, sira mai ita simu. Ne'ebé konsege horikalan ita-nia koordenadór PD nian husi munisípiu Manufahi hakat ba iha ne'ebá, ami ko'alia liafuan ida rua, ne'ebé ha'u mai iha ne'e la'ós dehan katak hodi partidu SDT atu hatún tiha partidu SDT mai tara fali ba partidu PD, lae. Partidu SDT hamriik metin nafatin, maibé fó apoiu de'it ba PD tanba primeiru vez. Primeiru, PD hakat ba iha uma atu ami ko'alia hamutuk ho ita-nia koordenadór munisípiu PD nian. Ne'ebé ohin ida-ne'e ha'u mai iha ne'e atu husu ba delegadu sira, loron ida nia laran, to'o loron ne'e ita vota ba PD, tanba hodi hadi'a buat ne'ebé di'ak iha ita-nia munisípiu Manufahi. Obrigadu. Obrigadu, maun.